Intinna iya mulu'e, denre rodo naseng protokol e, tibalah kita pada inti acara, yaitu hikmah Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyana lise'na mulu'e, hikmah bil mau'izatil hasanah. Pesan-pesan yang baik dalam, naengka ko lalenna Korangnge. Namakkeda Nabitta, "Taraktu fikum amraini lan tadillu abada ma in tamassaktum bihima kitaballahu wa sunnata rasul." Utettangekku, tarongekku dua laleng. Selama engkako makkatenni koro dua urusan, dua laleng, de mupusa. Itegenaro kitabullah, kitaballah wa sunnata rasul. Kitta'na Puang Allah Ta'ala, nengka perintahna Puang Allah Ta'ala ye. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal. Sekarang ini kita sementara bermau'izah al-hasanah. Iyana lise'na. Ini Bapak Ibu sekalian. Jadi pekogani pale. Ya. Yang kedua, tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku engka hadir. Narekko prinsipta iya manenna de nengka napigau Nabitta bid'ah maneng, utanaiki dolo Ibu. Tabe Ibu. Biasa to narekko melo ni cappu puasae, mappasusekke ni di? Aga dipake mappasusekke? Ah? Ware sibawa dui. Coba se, akkutanaki se, panrita lettu cappa'na lino. Namo makkutanaki ko panrita lettu cappa'na lino. Depa gaga panrita runtu makkeda Nabitta massidekka, ware'na pake siba dui. Aga pale bawang, karomana gandong. Kogani pale di bid'ahna to dipigau ero. Paware dipessu. Biasa ki mengaji, Bu? Biasa ki mengaji? Aga dibaca? Akorang. Iya. Iyaro Nabitta pura ga baca Korang? De? Pak, dega Korang wettunna Nabitta? Dega Korang. Aga pale? Aya-aya mi, iya engka taruki ko di palapa karomae, di lempeng anggoa, di bebatuan. Tapi itu pun degaga barisina, degaga tetti'na. Na idi makkokkoe, jangankan dibaca, makkatenninni Akorang, itu bid'ah. Nasaba Nabitta de nengka nateteng Akorang. Apalagi narekko dibaca memenni, bid'ah to, nasaba Akorang dibaca, Nabitta de nengka nabaca. Apalagi narekko engka memeng na barisina, Nabitta de nengka nabaca ko aya engka barisina. Lebih-lebih pi engka ko tona tetti'na, degaga nengka nabaca Nabitta Akorang engka tetti'na. Manrasani makkokkoe. Magajini, bah, itu sudah bid'ah. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi ni'matil Islami wal imani wal ihsan. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Sahibul burhan. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Yang sama-sama kita hormati Bapak Ketua Dewan Masjid Kabupaten Bone, yang alhamdulillah beliau baru saja meninggalkan tempat. Kita doakan semoga beliau senantiasa diberikan kesehatan dan diberikan kesuksesan sementara dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Beliau juga adalah Wakil Bupati periode 2013-2023 beserta dengan rombongan. Jadi di kepengurusan Dewan Masjid itu kami sama-sama beliau. Saya di ketua bidang dakwah di Dewan Pengurus, Pengurus Dewan Masjid Indonesia. Yang saya hormati, kita muliakan bersama alena Bapak Peta Desa beserta dengan para aparat yang sempat hadir, para kepala dusun. Yang saya hormati para imam desa mungkin yang sempat hadir, terutama imam desa, apa namanya? Manaje. Ya. Yang saya hormati pula tokoh masyarakat, tokoh agama, tokoh pendidik, tokoh perempuan, tokoh pemuda yang sempat hadir, jamaah Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam di Masjid Zikrullah ini. Alhamdulillah, ini adalah kalimat i'tiraf, pengakuan seorang hamba di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala yang tidak henti-hentinya mengakui begitu banyak nikmat Allah yang limpahkan kepada kita semua, mulai dari nikmat umur, kesehatan, kekuatan, dan kesempatan, terutama nikmat hidayah, sehingga kita dapat menghadiri acara peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam di masjid kita ini. Meskipun masjid ini masih dalam kondisi darurat, tapi alhamdulillah jamaahnya luar biasa banyaknya dibanding daripada masjid-masjid mungkin yang selama ini kita datangi untuk melaksanakan peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku yang ke hadir. Mega kapang de' nipahangngi bicara Ugi di? Hah? Tapahang maneng Ugi e? Waseng mega de' napahangngi, Pak. Semanna wengkalinga mega maccarita. Iyaro biasa ko maccarita te berarti de' napahangngi. Iya. Jaji mabbahasa Arab bawana pale di, pada-pada mui. Atau mabbahasa Inggris ka? Pada-pada mui, pettu mati ka balle. Ini Bapak Ibu sekalian. Pekko gai, mabbahasa Arab ka atau Ugi? Ugi. Ibu, mabbicara Ugi na atau bahasa Inggris? Ugi. Ya. Idi mato mello di? Idi mato mello i. Ya. Ceddi parellauku ya, ceddi to ba parellauku. Iya. Nasaba idi mello mabbicara Ugi ka, iya mello tosi ka, iko mabbicara ka aja lalo tabalikka. Pa ubale tu mabbahasa Inggris. Bapak Ibu, tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku, jamaah Maulid yang ke insya Allah riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Aga passabareng iye maulie naripapole tungke-tungke taung ri tasseddi masiji. Ko tacceddi kampo, de nami na tasseddi masiji, biasa tatterenna tallima masiji. Bahkan majanami esso-esso diperingati iye maulie, tomatoa malebbiku. Passabarenna sitengeng-tengenna iyaro maulie magi naripapole, nasaba iyaro nabitta maittani matena. Mabelani pole di idi. Mabelani pole ri idi. Sehingga iyaro nabitta, iya, narekko de naribukka sejarahna untuk lisu pemeng mita iyarodo kehidupan sehari-harinna nabitta, biasani tomatoa malebbiku mabelaki pole ri ajaranna nabitta sallallahu alaihi wasallam. Ebara iyaro nabitta totti lampu di tengah benni. Totti lampu di wettu wenni, wettu mapettangnge. Iyaro nabitta mabelani diolo. Idi iye lecce je munriki, kira-kira ditamupa cahayana lampue? De nadi, makanya idu itu di munri ye, to ri munri ye, mabelani Nabitta, yako jokkani kasi tabbuttu-buttuni, magai mabelani cahayae, dena dita. Sehingga narekko de ditare'i femo yero lisu, mita yarodo aga senna kehidupan sehari-harina Nabitta melalui sejarahna dibuka ko lalenna mauli'e, tabbuttu-buttuni. Iyanatu namega to talleppo-leppo makkokkoe tabbuttu-buttu. Magai nasaba dena nengka nammaulu. Ya, dena nengka nammaulu. Padahal makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam ri lalenna haddese'na, ya, "Tuba liman ra'ani wa amana bi." Ufe paha to engka pura mitaka, nainappa mateppe lao ria. Ufe paha to engka pura mitaka, nainappa mateppe lao ria. Ya. Tsumma tuba, tsumma tuba, tsumma tuba man amana bi walam yarani. Naekia ufe paha, ufe paha, ufe paha, wekka telluna pakkuli Nabitta. To engkai mateppe ria meskipun de nengka nitaka. Tega lebbi mufe? Lebbi mufe i to engkai de nengka nita Nabitta, naekia mateppe ri Nabitta. Nah, pertanyaannya sekarang. Ya, bangsana maneng ni idi, ya. De nengka nita Nabitta tapi mateppe ki. Tapi engka to esso-esso nita Nabitta, de na mateppe. Pada-padanna Abu Jahele. Abu Jahele. Yaro Abu Jahele esso-esso nita Nabitta tapi de na mateppe. Aga passabareng? Nasaba Abu Jahele memeng naita Muhammad, tapi de naitai Nabi Muhammad. Ingat, memeng naita Muhammad, tapi de naitai Nabi Muhammad. Iya. Sehingga riasenni Abu Jahele. Magai, aga bettuanna Abu Jahele? Ambo'na to dongoe. Ambo'na to dongoe. Magi na diaseng ambo'na to dongoe Abu Jahele? Nasaba naisseng anu tongengnge, niaka nalleja-leja tongengnge. Naisseng tongengnge, naike de napigau'i. Makanya ritellai Abu Jahele. Iyana passabareng makkeda Abu Jahele, tennia bawang wettunna Nabitta. Lettu makkokkoe, lettu esso kiame, mega mupa Abu Jahele, Abu Jahele. Islam tidak menghendaki hadirnya Abu Jahil, Abu Jahal. Iya. Kelas apa namanya? Milenial. Tapi makkokkoe, Bapak Ibu sekalian, taddampengeng maraja. Mega tau, mega tau, dena madongo liwa accana. Naika alena moto sendiri malleja-lejai iyaro tongengnge. Jadi iyarodo silessuretta taddampengeng maraja. Mega makkokkoe disari di lalenna penjarae. Tennia to dongo, profesor, to acca, naisseng makkeda narekko de nakorupsi tauwe, magello. Naisseng makkeda narekko korupsi tauwe, maja. Tapi magai, nae makkorupsi matoi, sehingga iyanaro diaseng Abu Jahal, Abu Jahal, Abu Jahal abad ke-20 atau Abu Jahal abad milenial. Banyak sekarang, Bapak Ibu sekalian, ya. Kemudian selanjutnya, Nabitta sallallahu alaihi wasallam tungke-tungke tau riperingati esso ajajingenna. Sementara Nabitta de nengka naello makkeda, "Matu narekko mateka, simata parengngerangiwi esso ajajingekku." De nengka naello Nabitta. Wettunna tu Nabitta de nengka nappasa makkeda, "Matu narekko mateka, maulu'ko." Bahkan Nabitta sendiri de nengka napigau'i. Ini Bapak Ibu sekalian. Akan tetapi, magi na idi umma'na iyede, majanami makkeda esso-esso diperingati esso ajajingenna Nabitta melalui barasanji atau maulid Nabi besar, ya, pada saat datangnya bulan Rabiul Awal. Aga passabareng? Nasaba sitengeng-tengenna itu, Bapak Ibu sekalian, narekko engkaki peringati esso ajajingenna Nabitta, pada laona naparingerangiki pemeng lisu, lisu maga, lisu maajeppuiwi assaleng ancajingetta. Lisu mengngerangiwi assaleng ancajingetta. Iya. Pole tegaki? Ko mateki aga difigau, aga difau? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Pole koki di Puang Allah Ta'ala, lisu matoki di Puang Allah Ta'ala. Tapi fekkogi pole narekko mateki, de ta dilisu di Puang Allah Ta'ala, lisuki di tanae. Nasaba memang idi rupa tauwe engka unsur ko lalenna watakkaleta dua. Engka daseng unsur jasmani tubuh kassara, engka to unsur rohani tubuh alusu, yarega na ditella roh, tomo-tomo labiku. Iyaro roe, roh kita itu yang ke ko lalenna watakkaleta, yarega biasa ditella tubuh alusu, laittoi tubuh alusu, laittoi tubuh kassara. Meskipun tomo-tomo labbiku, bentukna fada-fada, naiki assalenna sisalai. Roh kita ini pole ko di Puang Allah Ta'ala. Sehingga narekko mateki massarangi nyawana tubuh, iyaro tubutta pole ko di tanae. Dipalisu iyaro appongenna tubutta lokka di tanae, nennia tubuh kassara, tubuh alusue, lisu di appongenna iyanaritu Puang Allah Ta'ala, nato makkeda, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Iya, itu roh. Iga roh? Puang Allah Ta'ala punna. Iya, "Nafakhtu fihi min ruhi." Wasseppungengngi pole ri iya rohku. Jadi rohna Puang Allah Ta'ala, tennia sa'na. Ingat, beda. Beda roh, beda zat. Iya. Yekko sa'na Puang Allah Ta'ala, de nawedding, de gaga mulle jangkoi. Tidak bisa, Pak. Sehingga menurut anre gurutta to panritawe, fappejeppu kaminang matanre iyanaritu ri wettu mabbuang sewwata ri Puang Allah Ta'ala, ri wettu lennye'na maneng sewwa-sewwae, bahkan aleta pun sendiri lennye, makkedani Puang Allah Ta'ala ko lalenna Korang malebbi'e, "Arengngerakko ri Puammu ri wettu takkalupamu." Aga diaseng? Marengngerakki ri wettu takkalupae, pekko carana? Bettuanna ada, ri wettu takkalupata di lino, takkalupaki lino, takkalupaki ri waramparangnge, takkalupaki ri anak-anak'e, keluargae, bahkan ri aleta sendiri diallupani aleta, berarti deni gaga. Nasaba magai? Fokuski marengngerang di Puang Allah Ta'ala, khusyukki marengngerang di Puang Allah Ta'ala. Itulah inti daripada ala bizikrillahi tatmainnul qulub, Bapak Ibu sekalian. Arengngerakko ri wettu takkalupamu. Niga marengngerang? Iya, niga marengngerang? Bahaya tu ya fakkutana. Nah, niga kira-kira marengngerang? Parengngeranna atae lao ri Puang Allah Ta'ala riasengngi massompa. Tapi parengngeranna Puang Allah Ta'ala lao ri atae asenna akkamase. De gaga parengngeranna ata narekko de gaga pammasena Puang Allah Ta'ala. Iya tommi tu nadulle marengngerang narekko engka pakkamasena Puang Allah Ta'ala. Jaji niga marengngerang? Ini Bapak Ibu sekalian. Kunini biasa makkeda tae, engka seddi werekkada makkedae, to massompa na to disompa, seddimi. Dena seddi, masseddiwi. Ini Bapak Ibu, beda. Iya. Bettuanna ada pura de'na riulle marengngerang narekko de gaga pabberena Puang Allah Ta'ala. Ini. Kira-kira ri wettu massempajatta, diulle ga mengngerangi Puang Allah Ta'ala narekko de nawerrekki parengngerang? Diulle ga makka i jaritta narekko de napoeloi Puang Allah Ta'ala, de nawerrekki pakkulle Puang Allah Ta'ala? Ulle ga mabbicara narekko de nawerrekka pakkulle mabbicara Puang Allah Ta'ala? Ulle ga roko narekko de nawerrekka pakkulle Puang Allah Ta'ala roko? Inilah yang disebut dengan pangkaukenna Puang Allah Ta'ala lao ri atanna. Puang Allah Ta'ala mappangkaukeng lao ri atanna, naulle massempajang, naulle tettong, naulle makkajaleng, naulle roko. Iyana riasengnge atanna Puang masseddiwi. Dena seddi. Ini Bapak Ibu sekalian. Beda. Iya, aga bedana? Engka masseddi, dena sicampuru. Engka masserang, de Aga senna engka messu de nassara. Aga yaseng. Masseddi tapi de nasicampuru. Itu beda toh? Beda. Aganna Puang Allah Ta'ala. Pangkaukenna ri ero masseddi, naekia tennia alena. Alena itu sebagai zat. Ahad. Maka Puang Allah Ta'ala Ahad, de gaga mulle jangkaui, naekia nasseppungengngi ro Puang Allah Ta'ala pole ri alena roh. Inilah yang disebut dengan Ahmad. Iyaro Ahmad, ya, bettuanna mappujika ri aleku, masero ri pujie. Iyanae salawa'na Puang Allah Ta'ala lao ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Sehingga rodo lalenna Korangnge narampe Puang Allah Ta'ala, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Majeppunna Puang Allah Ta'ala nennia malaika'na simata massalawai, berarti de nakana paja Puang Allah Ta'ala massalawa. De nakana paja massalawa tuttu. Iyaro yusalluna fi'il mudhari asenna. Diasengnge fi'il mudhari pekerjaan yang sementara berlangsung. De nakana paja. Itulah sebabnya Bapak Ibu sekalian, narekko engka makkutana, aga salawa'na Puang Allah Ta'ala lao ri Muhammad, Nabitta? Iyanaritu Ahmadu. Ahmadu. Ya. Pole koni di Ahmad, pole koni di Ahmad, ya. Dipancajini cahaya dari tella Nur Muhammad, tajanna Muhammad. Iyanae pammula ancajingeng napancaji Puang Allah Ta'ala sininna sewwa-sewwae pole ko manengngi ri tajanna Muhammad. Makkutanai pangulutta Jabir lao ri Nabitta, "E surona Allah Ta'ala, aga pammulanna pancaji Puang Allah Ta'ala?" Aga naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Awwalu ma khalaqallahu nura nabiyyika ya Jabir." Na iya engka pammulanna pancaji Puang Allah Ta'ala, tajanna nabimmu, e Jabir. Sininna sewwa-sewwa pole ko manengngi ro tajanna Muhammad, na iko Jabir pole ko tokko ri tajanna Muhammad. Berarti assaletta idi maneng iya pole koki di tajanna Muhammad. Tennia pole ko Muhammad sebagai nabi dan rasul, tapi pole ko di tajanna. Ri wettu de'na gaga napancaji Puang Allah Ta'ala sewwa-sewwa, iya engka pammulanna pancaji iyanaritu Nur Muhammad. Maka ri wettu riparingatinna, riparingerangenna iye esso mauli'na Nabitta, sitengeng-tengenna lisuki mengngerangi makkeda, "Oh, ternyata pale idi assaleng ancajingetta pole ko di tajanna Muhammad." Iyanaro passabareng nakkeda Nabitta, "Ana abul arwah wa Adam abul bashar." Iya'na naseng ambo'na tubu alusu'e, nennia Adam ambo'na tubu kassara'e. Tubu alusu, Bapak Ibu sekalian, messu'i massara sibawa tubu kassara nariaseng mate. Mate. Nah, itu biasa kalau mate tauwe de, biasa tu mammaling-maling, madang. Sebab magai, mega koro dotto pasinrupa-rupa alena untuk maga supaya matu narekko diacceriwi, belli sina diacceri. Engka putappa alena bellisi sebagai indota, bapakta, ri wettu madatta, "E anak kakak mihetti malo malako e, accerina, kanyewe minung wissa madekkako," natiwireki wae. Padahal hati-hati, niga yaro? Ini Bapak Ibu sekalian, niga yaro? Putappa sebagai ambota, niga yaro? Hati-hati. Iya. Nasaba kuniro monro bellisi mala kesempatan untuk paccueki ri lalenna. Nako madangi tauwe, pada laona benengnge minung wese tasi, depa nulle paja dekkana. Ini Bapak Ibu sekalian. Naketireki wae, minuki hati-hati Bapak Ibu sekalian. Laing ngamengi diaccueri na deto salama. Iya. Bellisi tu yacceri. Nah, iyanatu nakkeda anre gurutta, nigi-nigi pura engka, iya matotu engka majjempu. Iya matotu engka pole. Iya. Ini Bapak Ibu sekalian, kokiro monro perlu mappejeppu ri tujunna amatengengnge. Saya kembali, appongetta pole koki di tajanna Muhammad. Sininna sewwa-sewwa pole ko manengi di tajanna Muhammad. Termasuk idi rupa tauwe, alam ini juga bersumber dari Nur Muhammad. Tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku engka hadir. Iya, makanya itu majanami na maga senna esso-esso simata diparingerangi rodo riasengnge mauli. Dalam bentuk aga? Ya, dalam bentuk baca barasanji di bolata. Iya. Kemudian mammauli ri uleng Rabiul Awal. Akan tetapi, taddampengengnga maraja, mega makkokkoe de nasicocoki diasengnge mauli, nacecce. Ya, nacecce diasengnge mauli. Aga diaseng mauli? Diasengnge mauli esso ajajiangenna Nabitta. Berarti narekko engka cecce mauli e, naceccei ajajingenna Nabitta. Nacecce Nabitta jaji. Magai? Pa nacecce mauli e, na diasengnge mauli esso ajajingenna Nabitta. Iyanatu passabareng idi narekko mammauliki engka male ditiwi. Iyaro malete sebagai bukti. Makkeda iyaro male engka bunga-bungana. Biasa narekko marennuki engka bunga-bunga to? Ya, tanranna narekko marennuki engka bunga-bunga. Nah, makanya narekko engka bunga-bunga tatiwi, natanaki ti mafale engka bunga-bunga, bid'ah iyaro. Makkedaki tanra rennu iyaro, makkeda jaji Nabitta. Jaji narekko engka makkeda magi mammaulu, pada mitu lono makkeda magi mumarennu na jaji Nabitta. Magi mammaului. Ya? Pada mi lono pakkutanana magi mumarennu na jaji Nabitta. Jaji narekko naceccei, nacecce Nabitta. Ini Bapak Ibu sekalian, begitu logikanya. Pakkato dallelena, aga dallelena? Dallelena makke, "Man ahdatsa fi amrina haza ma laisa minhu fahuwa raddun." Nigi-nigi pakabaru-baru urusatta ye, na tennia pole ri iya, fahuwa raddun. Bukan daripadanya, fahuwa raddun, ritollai. Makkedasi Nabitta, "Iyyakum wa muhdatsatil umur." Upatikeko, hati-hatiko, pakabaru-baru urusangnge, urusatta. "Fa inna kulla muhdatsatin bid'ah," nasaba sininna anu baru-barue bid'ah maneng. "Wa kulla bid'atin dhalalah," sininna anu bid'ae, sininna bid'ae pusa maneng. Na iya sininna pusae, "Wa kulla dhalalatin finnar," ranaka tawana. Na iya maulu'e, de nengka nafigau Nabitta. De nengka nafigau sahabae. De nengka nafigau tabi'in. Panritata mani pigau. Ini Bapak Ibu sekalian. Manrasani idi ye. Manrasani. Magai? Bid'ah na ye. Nah, bid'ah. Tapi perlu dipaham, apakah semua yang tidak pernah dilakukan oleh Nabi itu bid'ah? Apakah sininna iro de nengka nafigau Nabitta bid'ah maneng? De. Nasaba ka ko lalenna Korangnge. Aga ko lalenna Korangnge makkedai Puang Allah Ta'ala, ya. "Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasanah." Intinna iya mulu'e, denre rodo naseng protokol e, tibalah kita pada inti acara, yaitu hikmah maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyana lise'na mauli'e, hikmah bil mau'izatil hasanah. Pesan-pesan yang baik dalam, na engka ko lalenna Korangnge. Na makkeda Nabitta, "Taraktu fikum amraini lan tadillu abada ma in tamassaktum bihima kitaballahu wa sunnata rasul." Utettangekku, tarongekku dua laleng. Selama engka ko makkatenni koro dua urusan, dua laleng, de mupusa. Ite genaro kitabullah, kitaballah wa sunnata rasul. Kitta'na Puang Allah Ta'ala, nengka perintahna Puang Allah Ta'ala ye. "Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal." Sekarang ini kita sementara bermau'izah al-hasanah. Iyana lise'na. Ini Bapak Ibu sekalian. Jadi pekogani pale. Ya. Yang kedua, tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku engka hadir. Narekko prinsipta iya manenna de nengka nafigau Nabitta bid'ah maneng, utanaiki dolo Ibu. Tabe Ibu. Biasa to narekko melo nicappu puasae, mappassu sekke ni di? Aga dipake mappassu sekke? Ah? Ware sibawa dui. Coba se, akkutanaki se, panrita lettu cappa'na lino. Namu makkutanaki ku panrita lettu cappa'na lino. Depa gaga panrita runtu makkeda narekko Nabitta massidekka, ware napake siba dui. Aga pale bawang, karoma na gandong. Kogani pale idi bid'ahna to dipigau ero. Pa ware dipessu. Biasa ki mengaji, Bu? Biasa ki mengaji? Aga dibaca? Akorang. Iya. Iyaro Nabitta pura ga baca Korang? De. Pak, dega Korang wettunna Nabitta? Dega Korang. Aga pale? Aya'-aya' mi, iya engka taruki ko di palafaka romae, di lempengang Gowa, di bebatuan. Tapi itu pun degaga barisina, degaga tetti'na. Na idi makkokkoe, jangankan dibaca, makkatenninni Akorang, itu bid'ah. Nasaba Nabitta de nakana teteng Akorang. Apalagi narekko dibaca memenni, bid'ah to, nasaba Akorang dibaca, Nabitta de nakana baca. Apalagi narekko engka memang na barisina, Nabitta de nakana baca ko aya' engka barisina. Lebih-lebih pi engka ko tona tetti'na, degaga nakana baca Nabitta Akorang engka tetti'na. Manrasani makkokkoe. Magajini, bah, itu sudah bid'ah. Aga na pale dipigau? Sehingga tomatoa malebbiku, makkedai to panritata, iyaro diasengnge bid'ah parellu dibage. Nasaba iyaro kata kullu dalam kaidah bahasa Arab itu adalah perkataan umum yang butuh syarah, butuh rincian. Nah, de'na iya manenna bid'ae maja maneng, nasaba engka bid'ah magello. Makanya disebut dengan bid'ah hasanah. Ini Bapak Ibu sekalian. Iya. Jaji narekko makessingngi attangngana tauwe ri tujunna agamae, insya Allah makessingngi pappejeppunna tauwe ri tujunna agamae, makessingngi pappejeppunna tauwe ri Puang Allah Ta'ala, insya Allah Bapak Ibu sekalian, sitengeng-tengenna de' nagaga nita anu maja. De' nagaga nita maja. Magi wakkada, engka gattalle ko mai di lino sangadinna alena Puang Allah Ta'ala. Sebagai puang punna sifa, puang punna aseng, puang punna pangkaukeng. Zatnya Allah tidak bisa terjangkau. Sa'na Puang Allah Ta'ala de'na nulle mita. De'na ulle jangkau, tapi pangkaukenna Puang Allah Ta'ala engka, pada-padanna ri denre. Makkedaka, niga pawerekki kekuatan pakkulle mulle manu? Puang Allah Ta'ala. Berarti gau'na Puang Allah Ta'ala lao ri atanna. Berarti aga ero? Pangkaukenna Puang Allah Ta'ala. Tabe sepa. Pak, Ibu, iyaro macoco umuru, nakarawa-karawa sa gemme'ta. Sianrupani warnana. Idi ga punna elo ero? Idi punna elo? Tennia Puang Allah Ta'ala tu. Iya. Berarti pangkaukenna Puang Allah Ta'ala ridi. Niga ero? Pangkaukenna Puang Allah Ta'ala. Niga punna pangkaukenna Puang Allah Ta'ala? Berarti narekko witi gemme'ta, Pak, iya, oh, maputeni gemme'na. Berarti, oh, pangkaukenna Puang Allah Ta'ala. De'na dipassarang antara pangkaukeng sibawa punna pangkaukeng Puang Allah Ta'ala. Itulah yang disebut dengan alam. Aga yaseng alam, iya maneng sangadinna selain Puang Allah Ta'ala, alam maneng asenna. Alama, alama'na Puang Allah Ta'ala. Fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah. Fega-fega ko monro mangolo, ko tentu monro mita rupanna Puang Allah Ta'ala. Tannia Puang Allah Ta'alana. Nasaba itu tidak bisa kita jangkau. Itulah sebabnya magi makkedaki bismillahi, nasaba asenna. De'na dulle langsung di Puang Allah Ta'ala. Engka fa asenna. Itu. Asenna na dionro mappijeppu. Iyanana tu natella Rabbul Alamin. Laingngi Allah sebagai zat, Rabb itu adalah dirinya sebagai nama, sifat, dan perbuatan. Degaga talle, jadi niga lo dicecce. Ya ku dicecce pangkaukenna Puang Allah Ta'ala, berarti pada laoni dicecce Puang Allah Ta'ala. Dicecce asenna Puang Allah Ta'ala, pada milona lainna dicecce. Dicecce sifa'na Puang Allah Ta'ala, pada milona dicecce. Sekarang, biasa engka to maddareke, nasaba dipakennai lasa. Biasa engka to maddareke, biasa engka to mengeluh, nasaba dipasionrongi to jae. Iya. Oh, Ibu. Oh, Ibu. De to nengka dinenna lakkaita. Magi na dinenna? Iya, ko engka ibu-ibu simatanna lakkainna, berarti de pa na pole mammaulu, pole mi mala male. Magi na dinenna, agana dicecce. Niga koro? Warekki contoh tuh. Saya pernah sering mengambil contoh itu Fir'aun. Iga senna binena Fir'aun? Siti Asia. Tennia Siti Marla Kucing. Siti Asia. Iyaro Siti Asia selama nanroang lakkainna ritella Fir'aun, de nengka namacai, de nengka nanannai. Simata manyameng kininnawa miti lakkainna. Padahal bosna penjahat e. Iya. Bosna penjahat e. Engka sanrona. Iyaro naseng matu idi Puang, engka melo selleki uruane. Makkeda Fir'aun, "Tegi lao?" Naseng, "Ditampu makkokkoe." Aga naseng Fir'aun, "Uno maneng itu mattampu e." Iyaro tentarana alo gojona lokka maneng nasappa to mattampu, nono maneng ina runtu e. Senningenna laki malaporo, de'na gaga, mate manenni. Nollisi sanrona. Ya. Magani? Magi menuru iko? Naseng, "Au, de'na mate, takko jajiwi. De'ga miti indo'na." Makkedasi Firaun, "Uno maneng sininna nana jajie, sininna nana jajie ro wettu diuno maneng." Sangadinna Nabi Musa. Magai na de' diuno Nabi Musa? Sementara mattunu roti indo'na Nabi Musa, nissengngi makkeda engkai allo gojona Firaun melo lokka di bolana. Iya. Sementara mattunu roti, ko jase'na opengnge, openna teri lo maloppo. Makkeda indo'na Nabi Musa, "Iyako allo gojona aga senna Firaun muno nakku, manrasa-rasa kasi." Iya, pasti dicincangi, pasti dibelenderi. Lebbi mitu iya muno anakku. Akhirnya, nitai ro opengnge, makkeda lebbi mitu passui rotie, ko ilalenna opengnge, iya sellei, iya anakku iya naseng mancaji passelle koro. Naputtama Nabi Musa ko lalenna opengnge, sementara api malumpa-lumpa Jawa. De'na mittengkani tentarana Firaun, mapparessa di bolae. Naparessa maneng, de'gaga naruntu. Engkana tentara mita makkeda, "Baraka koro lalenna opengngero." Tapi tidak mungkin, Pak, mallo-allo api je munri, Jawa ko ka pasti mate. Akhirnya de'na jaji naparessa. Medde'ni algojona na Firaun. Tatteri-terini makna Nabi Musa, mateni nakku, denre mupa nakku koro opengnge, mallo-allo api Jawa. Sekalinna nabukka, macawa-cawa na beccu iye Nabi Musa ko jase'na openg. Apa yang terjadi? Nala anakna, naparionrongi, nalirangi di saloe. Lucunna, iyana ana'e de' naccoe ri saloe, naewe saloe menre. Jadi biasa ko dialirangi ce tauwe de' naccoe ri saloe, iyana ana'e naewe saloe menre. Lokki tega? Rionronna Nabi Musa, rionronna Fir'aun, istanana Fir'aun. Na diala di benena, Siti Asia. Pammulana ditolak, tapi na karena makkunrai macca mappalece, akhirnya natarimai. Makkeda, "Eh, Daeng, mitta ladena tu siapa anak-anak? Nengka diruntu, nalokkiki, masa lokki munoi?" Makkeda Fir'aun, "Ya, mana tu matu sulle ka?" Nasedde tu, Pak, iya melo piarai. Coba Bapak Ibu sekalian. Pada-pada batena piara Nabi Musa, nasibawa akkamase, sibawa napiara lakkainna, nasibawa akkamase. Padahal punggawana penjahat e. Magi Siti Asia, nasaba tannia Fir'aun nita, aga pale sifa'na Puang Allah Ta'ala nataro koro sebagai Puang mappapusa. Al-Mudillu, Tuhan yang Maha Menyesatkan. Puang mappapusa. Iga napapusa? Fir'aun. Carita mate Puang Allah Ta'ala, Puang mappapusa, ko de'ga napapusa. Niga napapusa? Iblis, Fir'aun. Yakko ubenciwi Fir'aun, berarti pada laona ubenci Puang Allah Ta'ala. Nasaba sifa'na nataro koro. Yakko ubenciwi bellisi e, pada laona ubenci Puang Allah Ta'ala. Nasaba engka sifa'na Puang Allah Ta'ala koro. Iga pale lao dibenci? Jadi selama itu ibu maddereke mufi narekko engka pappitoto majadi runtu, depa namakessing appijepputta. Iya. Nasaba alena mato Puang Allah Ta'ala nataro. Iya. Niga lo nadampeng Puang Allah Ta'ala narekko degato madosa. Iyanatu nengka diaseng toba. Iya. Nasaba tennia tu Puang Allah Ta'ala Puang matterima toba narekko degaga to toba naterima tobana. To madosa naterima tobana. Jaji niga maja? Degaga maja. Idi tomi tu biasa lotti aleta maja. Ini Bapak Ibu sekalian. Iyanatu passabarana nakkeda Nabitta, aja lalo mumate ri wettu de'napa namakessing kapammu lao ri Puang Allah Ta'ala. Selama makajai kapammu lao ri Puang Allah Ta'ala, pasti maja to tawamu. Tapi narekko makessingi kapammu lao ri Puang Allah Ta'ala, insya Allah makessing to nalakko. Ini Bapak Ibu sekalian. Iya. Jaji narekko nacairiki bapakna ibu, aga difau? Alhamdulillah, takko napasibolaka Puang Allah Ta'ala Fir'aun. Tamba-tamba ingaka seddi noko-nokomu, Bapak, magello-gello seddi wengkalinga, pappada lokka sidai. Ini Bapak Ibu sekalian. Inilah makna la ilaha illallah. Degaga sitengeng-tengenna engka talle sangadinna alena Puang Allah Ta'ala. Iya, ini makkeda baki la ilaha illallah, degaga puang sangadinna Puang Allah Ta'ala. Selesai masalah. Padahal niga talle sangadinna alena. Alena maneng, Pak. Coba sa narekko makkedaka masiji. Saga, salah ga makkedaka masiji mimbara? Salah ga makkedaka masiji mai? Salah ga makkedaka masiji tiang, kipas angin? Iga ero kipas angin masiji mato, lampu masiji mato, ambalae masiji mato? Mimbara masiji mato? Iya. Warna aga songkokku? Putih. Warna aga? Jas. Idi makkedaki maddukuru badita to, warna putih na lotong, kemana warnana? Nasaba ilo dipake. Wa mal hayatud dunya illa la'ibun wa lahwun. Atuo-tuongengnge ri lino, cule-culemi na bonga-bonga. Iyaro nita pakkita mata kassara, palsu maneng, bonga-bonga maneng. Nasaba degaga laing upake koe, sangadinna ceddimi bawang. Afe. Afe. Iyanaro aslinna. Iya he bonga-bonga maneng mi iye. Iya. Iyana nita pakkita mata kassara. Itu Bapak Ibu sekalian. Tapi iya engka nita mata batin, perasaan, itulah hikmah Bapak Ibu sekalian. Paddissengeng hikmah senna. Yu'til hikmata may yasha. Puang Allah Ta'ala sendiri pawerengngi paddissengeng pappejeppu hikmah to engkae napumelo. Na nigi-nigi to nawere pappejeppu, iyanaro to riwere deceng, degaga paggangkanna. Ini Bapak Ibu sekalian. Iya, riwere deceng, degaga paggangkanna. Aga missengngiro? Rasa. Iya, rasa. Idi, iya bawanni pakkita mata kassara, melo ditepperi. Iya. Melo ditepperi. Ini Bapak Ibu sekalian. Nah, saya kembali, paddissengeng rasa. Aga se paddissengeng rasa? Tabe, utaniki, Ibu. Oh, Ibu, tengkalinga ma. Puraki mita golla? Golla aga? Golla cella'na, golla aga? Golla pute. Puraki manre golla? Maga rasana? Puraki mita cenning? Ngapa le makkedaki macenning? Pak dirasa. Ini yang perlu sebetulnya Bapak Ibu sekalian. Sekarang ini rekko engka to mabbicara persoalan apa, de galo mateppe, nasaba de nitai. Memang de nitai tapi dirasa. Ini yang disebut dengan hikmah. Itu Bapak Ibu sekalian. Makanya, selama engka mupi simata miti aleta, aleta batongeng, kebenaran-kebenaran yang kita miliki, Bapak Ibu sekalian, itu kebenaran relatif, bukan kebenaran mutlak. Nasaba iya engka tongeng-tongeng alena Puang Allah Ta'ala. Narekko loki maddepperi tongeng-tongengnge, addepperi Puang Allah Ta'ala. Palisu manengngi di Puang Allah Ta'ala. Iyanatu tongeng. Selama engka mupi makkeda, "Iya tongeng," berarti tennia tu tongeng. Itu Bapak Ibu. Saya sering ambil contoh, misalnya, ri wettu makkedanna Puang Allah Ta'ala ko lalenna Quran malebbi, "Aqimis sholata li zikri," patettongi sempajangnge untuk mengerangika. Sekarang, utaneki Pak Ibu, engkaga pura iya tita ko lalenna Quran bahas, bicara tentang pekkogi kedo-kedota massempajang? Pura tita? Pura tabaca ko lalenna Quran makkeda mappakko caranta sempajang, de gaga. Baca-bacana sempajangnge kega ko lalenna ane, Akorangnge, de gaga, Pak. Tegaki pale monro magguru massempajang? Iya. Koki di Nabitta, makkedami Nabitta, "Sallu kama ra'aitumuni usalli." Assempajakko pada-pada bateku mita massempajang. Utanaki, iga pura mita Nabitta massempajang? Degaga to? Tegaki pale monro mita massempajang. Uki di hadese e. Iyaro hadese e engka sipanrita palettui. Iyaro palettui beda-beda penafsiranna. Makkutoro aya e. Sehingga jangan heran, Pak, narekko pada ballalengeng bateta massempajang. Engka makkajarinna matanre ladde, nasaba naseng diasengnge jari, mappamulai ko ponna jari lettu yase. Engka tari sitengnga-tengnga nasaba naseng sikkulo yase jari. Engka to tari koe Allahu Akbar. Dileppisi jarie, Allahu Akbar. Persis bokang makecce, pura nakenna bosi. Bokang mekke di. Bokang mekke itu bapakkoe. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kasi tengah-tengah. Ada huruf. Iya. Nasaba memang ko hadese e Nabitta nakkajarinna sittanre sibawa cullinna, yarega sittanre sibawa salangkanna. De tofa ga nengka uruntu di hadese e makkeda Nabitta narekko massempajangi sittanre sibawa, nakkajarinna sittanre sibawa ulu atinna. Allahu Akbar. De to ga makkoro de? Degaga, insyaallah degaga. Iya. Magai? Nasaba laingngi panrita iya tafsirengngi beda-beda carana. Missengngi pahangngi desengnge jari. Sehingga beda-beda carata makkai, Bapak Ibu sekalian. Akka-akkajaritta. Nasaba de memetto gaga wedding mulle majeppui secara hakiki aga napau Puang Allah Ta'ala ko lalenna Al-Quran. Degaga mulle majeppui secara hakiki. Sangadinna alena bawang. Iya ko makkedaka loka lisu. Magaki? Ko makkedaka loka lisu. Kira-kira pekkogi menurut idi? Oh, lo lisu di bolana Pak Ustaz. Ternyata lisu ka di pesantren di ujung. Lisu ka di kampokku di Cenrana. Dega missengi ro kecuali iya. Apalagi Puang Allah Ta'ala. Maka Allah disebut dengan Al-Haqqu, kebenaran mutlak. Iya engka tongengngi diti beda-beda. Memang Bapak Ibu sekalian sisala nasaba laletta sisala. Lo manekki menre Juppandang, tapi laletta engka to lo Lebe Sinjai, engka to lo Lebe Pare-Pare, engka to lo Lebe Soppeng, engka to Lebe Camba. Dena dikki di makkeda iya Lebe Camba ka, iya balla tu Juppandang. Lettu mato iya Lebe Pare-Pare. Nasaba tujuanna memang Juppandang. Maka tujuan kita Bapak Ibu sekalian, apapun yang kita lakukan selama itu baik, lillahi ta'ala. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Aja gaga nengka punya tujuan sangadinna Puang Allah Ta'ala. Selama engka tujuatta sangadinna Puang Allah Ta'ala, tunggu pasti kecewa. Contoh. Contoh ya. Loka loko mamulu supaya runtuka male. Sekalinna lisu di atawana, pasti kita kecewa toh? Keceleki. Sebab tujuatta loko male-male. Tapi akhirnya, loka loko mamulu untuk aga mengkalinga ceramah. Degaga lawakkatai rionami Puang Allah Ta'ala. Lisuki matu di atawata male. Mata jami metir wakkattai. Uruntu memang ni usappai. Untung lokka ka. Seandainya de gaga mengkalinga ceramah. Alhamdulillah. Atau misalnya, iya sebagai paccarama, loka loko mammaulu supaya engka uruntu lise ampello. Lise ampello di, laingi ampello e, iro ampello di abbiang mua, ise'na. Loka loko mammaulu supaya runtu ka ise ampello. Sekalinna lisuka, ya, kamato, tapi paressa-paressa, sikokoro mi ralakka, belana topo, maja topo laleng, malaleng topo wenni. Pasti kecewa saya. Kenapa? Nasaba iyaro tujuakku, tapi loka-loka mammaulu. Mudah-mudahan nassabari ro mulu e, nawerekka pakkulle Puang Allah Ta'ala untuk palettui iyang kecedde paddissengeng nawerekka Puang Allah Ta'ala sebagai aga laleng untuk runtu riomu Puang. Alhamdulillah, lettuka, lisuka, ya pale kongka, alhamdulillah. Tapi ko de gaga, tenne memang tu rakkattaku. Atau cedde, tenne memang terus apa? Itu Bapak Ibu sekalian. Iyanatu biasa engka cedde, mohon maaf, iyanatu biasa engka paccarama, napuji mappaseleang alena. Magai, eko pole taccedde masiji na manifi-nifi ise'na. Tajenni ko ditelepongi pemeng. Tabe, kebetulan anu, mega ladde alasanna. Padahal wissettu. Ini Bapak Ibu sekalian. Mana ke paccarama napile-pile masiji e. Iya. Donni meni ditelepongi. Kede, lokin masiji ku maccarama, Ustaz. Padahal engka mena pura mendaftar uleng riolo. Nappa seleang alena koro, magai. Pole ka biasa koro, cedde mi sedding nalakka. Sekalinna engka pole siruntui. Aga tu? Weh, alhamdulillah. Magai. Bah, luar biasa pelayananna korodo. Masa? Siaga sikoe. Mana kayak biasa pole siko mena nalakka. Aro, pasti kecewa dia. Sebab iyaro tujuanna. Iya, ternyata nacoegi, dicoegi pole masiji na lokka, padahal naseng maka lokro blok masiji na. Ini Bapak Ibu sekalian. Maka jangan jadikan tujuan selain daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selama puatta Puang Allah Ta'ala sebagai tujuan, insya Allah salama ki, Pak. Aja ki nengka makkasiang karena melo tama suruga, metau tama ranaka. Iya ko makkasiaki gara-gara melo tama mi suruga, tiba-tiba matu de narekki suruga Puang Allah Ta'ala, magani, kaceleni. Tapi narekko Puang Allah Ta'ala metto diakkattai, alhamdulillah. Nasaba iya memang to sappa idi Puang. Iya pole narekko naputtamaki di suruga, alhamdulillah. Tapi ko naputtamaki ranaka, de namagaga Puang, tapi yang penting sibawaki. Magani kira-kira. Asal marengerang maka di Puang, namu ranaka. Tawaku. Iyana diasengnge ranaka rasa suruga. Ini Bapak Ibu sekalian. Namoko ki di suruga nako dega Puang Allah Ta'ala, masessaki. Iya, wedding jaji suruga kelas standar, degaki pasanginna, bosangi. Ini Bapak Ibu sekalian. Maka apapun yang kita lakukan, jadikan tujuan kita, ini kuncinya. Apapun yang kita lakukan, jadikan tujuan itu adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inilah makna hakikat daripada la ilaha illallah. Tiada tujuan aku melainkan hanya Engkau, ya Allah. Tiada yang mewujud melainkan Engkau, ya Allah. Degaga talle sangadinna iko mu Puang. Sininna anu pigoe upalisu maneng di idi Puang. Mamuare napabbarakka Puang Allah Ta'ala lori kemaneng, terutama dena to mabbicarae, taddampengengka narekko engka tappasala, narekko tongeng itu semata-mata pole ko di Puang Allah Ta'ala, tapi narekko salah itu dari saya secara pribadi sebagai manusia yang tidak luput dari kesalahan. Demikian, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq, wabillahi taufiq wa sa'adah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.